Tata? Tata był zawsze bardzo wymagający, jeśli chodzi o szkołę. Bardzo wymagający, jeśli chodzi o piłkę nożną, jak zacząłem grać. Bardziej wymagający mojego trenera, to na pewno. Ale zawsze można było z nim wszystko załatwić. Także jeśli była jakaś sprawa do załatwienia, to zawsze łatwiej było to załatwić z tatą niż z mamą. Prosím musím jest tata, że mi dezvoltat pasiunea pentru citit. Tata tot timpul spunea când era mic a citit toată biblioteca satului de 5 ori. Și tot timpul mă gândeam că biblioteca satului conținea 5 sau 10 cărți. N-am verificat niciodată, dar a fost un motiv bun care să mă ajute să iubesc cartea. Și o iubesc până în ziua de azi. No, dla mamy też ważna była zawsze pierwsza szkoła. Zawsze szkoła była najważniejsza. Potem byli ewentualnie koledzy i tak dalej, ale z mamą zawsze można było wszystkim pogadać. Zawsze miałem... Może dlatego, że była częściej w domu też i jakoś tak zawsze było wygodniej z nią pogadać o jakichś sprawach. Także wydaje mi się, że... Mama fost altfel. Mama jest... Mama a fost tot timpul acasă și tot timpul a avut grijă de noi. Asta a fost rolul ei cu noi și cu Ana Maria și m-a învățat să fiu o gospodină bună. Zawsze było bardzo głośno w domu. Zawsze byli goście, drzwi zawsze były otwarte, zawsze ktoś przyjeżdżał do nas do Lubania i nawet teraz zawsze ktoś przyjeżdża z Polski do Danii, także zawsze ktoś jest właściwie co miesiąc mamy jakiegoś gościa z Polski u nas w domu. Także zawsze myślę, że można określić to jako dom otwarty. Sergiu, mulțumesc că te-ai cățărat cu mine împreună pe clădiri și pe copaci, la Bardar, că am copt miere în livadă și mulțumesc că atunci când am avut nevoie m-ai acoperit sau ai spus o mică minciună pentru mine când a fost nevoie. Ana Maria, tu ai venit o surpriză foarte târziu în viața noastră, dar ne-ai adus foarte mult fericire și de fiecare dată când ne uităm la tine, ne vedem pe noi într-o combinație mai îmbunătățită. Te iubim foarte mult și în nunta viitoare îți trebuiască să stai tot așa ca mine în fața camerei. Chciałem też bardzo podziękować mojemu braciszkowi za to, że przychodzi do nas spać po imprezach w Herning, za to, że zawsze jest bardzo miły dla mnie, zawsze mi pomaga. Bardzo miło zawsze rozmawiać z Ilanką też, także bardzo chciałem też Ci podziękować, że jesteś z nami tu na weselu i zawsze, i że często do mnie dzwonisz ostatnio. Bardzo dobrze. W krótkim filmie chcielibyśmy podziękować Wam za miłość. W acest filmuleț micuț am vrea să vă mulțumim pentru dragoste. Za wszystko, co dla nas zrobiliście. Pentru tot ce ați făcut pentru noi până în ziua de azi.
za wysłanie mnie do szkoły, jak byłem, jak miałam gorączkę, Bo co mi spędł tata, kiedy fikarizin wierfika bluza, svad da kamtriko, gdzie są 3 metry mitea kasy. Mama Lwojciech, ale ty mitea szkoła k temperaturę. Za zabieranie mnie na halę sportową, jak miałem 2 latka i chowanie mnie za... za te drabinki. Mulțumesc mamei, fiindcă m-a învățat cât sare spune mâncare și de fiecare dată când scapam prea mult sare, spunea că iar m-am îndrăgostit. За то, що не за добре гадам по-польську, бо завжди... Ні, так не можеш мовити. Завжди за кетчуп в Кишиньові. За correction, how is correction? Поправяння. За поправяння. Дякую, Івонка. За кетчуп в Кишиньові. Войтек спуні мулцумєск, ідфікалат єсть кетчуп в фриджидер, кам він кишнал. Za konstruktywne... Krytykę? Za konstruktywną krytykę. A za krytykę, klar, krytykę konstruktywną. Za mojego kochanego braciszka, który tam będzie... No, rzucał się na podłodze. Będzie się rzucał na podłogę. Zaraz będzie. zaraz będzie się rzucał na podłogę, ja, tak. Już się rzuca teraz. Teraz, w tym momencie. Może. Mulțumesc, Sergiu, că m-ai învățat să mă cacer picopaci. Mulțumesc, Ana Maria, că ai apărut ca o lumină în viața noastră, lumina ochilor noștri. Mamusi za chodzenie na moje wywiadówki zawsze, bo było łatwiej. Bo potem jak tato chodzi na wywiadówki, to już nie było tak fajnie. Chcielibyśmy także podziękować naszym rodzicom za to, że nauczyli nas pić odpowiedzialnie. Am vrea să mulțumim părinților că ne-au învățat de asemenea să bem responsabil și în cazul meu să apreciez gustul bun, vinului bun. Cheers. Noroc. Na zdrowie. Na zdrowie. Wait, I have to do like my dad. Dziękujemy wszystkim gościom za przybycie na nasze wesele. Mamy nadzieję, że bawicie się bardzo dobrze i że będziecie się bawić bardzo dobrze. Do piątej. Do piątej. Mulțumesc tuturor că ați venit deja departe să vă distrați împreună cu noi azi și sperăm că petrecerea o să termine la ora 5. English? English. Thank you, dear friends and cool kids, for coming to our wedding. From far, far away. Or from not so far away. Still, we hope you're gonna party until 5 a.m. at least. At least. Finish all the alcohol. At least. Throw yourself on the floor. Twice at least. And remember this as long as you can. We are very happy that you're here. Thank you. We're thrilled. And mushi mushi. And chiki briki. A teraz idziemy na jednego. A teraz idziemy w łódzie pić. Wait.